Hello friends, jotono lamsogo ani YouTube channel. Hwnkhe tini kai video onek din pore, long time I have not making video and I have not uploaded my videos in this channel. And tini khe tei sa ang upload khlai rikha, hwnkhe obo khai norok ni bagwi video, tamo khe chwng to rural area ni borok, urban area ni borok ya chwng to. Naidi borok khe mai kheto, tabuk khetoni mairok munbaiya kho, tabuk November, December o se munwi nai, hwnkhe tabuk ang thang tongo bagan, bagan bo kisa berai phunuknai, bagan rok kisa phunuknai ta, hwnkhe emne video content ang kaham khlai maya, hwnkhe kaham twi phai maya, omo bagwi amtwi video phano riwi tonsio nanai, ang uansukha, hwnkhe obo khe mai tabuk muya kho, munani season tei 2-3 month rok left, after 2-3 month is complete, then mairok munbai sinai, hwnkhe mai to mature wngya kho, hwnkhe tabuk ang thang tongo, tabuk khe gate, tabuk Pune highway ni bagwi bo gate protection rijago tabuk Pune highway ni bagwi. Hwnkhe tabuk norok phunuknai dipor khiring khiring pura satung tongo, masing jora satung belai kheno tongo. Hwnkhe naidi yang khe rubber, ang to stand by se rubber kai ribaikha malik rok. Hwnkhe obo yang khai ban, obo khai ban, obo khai Chaitra mas jephuru phaikha aphuru twi rani thango aphuru romwi mano easy kheno chwng oro romo. Tabuk thang tongo bagan ni chikon chikon rubber rok kaijak. Obo khe wa bolong. Kisa misa wa narigo watwi season o khe muya chanani bagwi. June, July muya chana bagwi wa ma tono, tamo khe muya bo chatwi tei bera bo wa bo nang kam nango khe ba bera rok wanani bera rok bit rumnani obo bagwi kam nangma bagwi tonijago. O wa rok hwnkhe tabuk thang tongo rubber bagan phasingo, rubber bagan kwtal tini norokno phunuknai. Rubber scrap rok bwswk dam wngya norok bo sai mankha na je rubber tongnai rok. Besir bhag chwng rural area ni borok rok je para ni borok rok hwnkhe rubber bai no depend wngo. 70% peoples rok depending by rubber garden. Solely life spend khlaio, life no spend khlaio, hwnkhe rubber bai include tongo, rubber bai depend. Na obo khe scrap, scrap hwnkhe 100, 110 rupees per kilo in the market, market price rate, market price rate fluctuate and up down market price, obo specific tongya, o rate rok hwnkhe jotino fluctuate wngo, rate up down wng thango scrap ni dam rok hwnkhe, bini seed ni, tabuk to rubber bwtwi belai kheno phaio, hwnkhe omo bagwi rubber bwtwi seed rok hwnkhe 150 minimum no tongo, hwnkhe approximately 100, 95, 200 rok sogwi o, uko hwnkhe Chaitra mas, March, April rogo hwnkhe. Hwnkhe tabuk to kisa rate down wngkha, hwnkhe abono je je jaga tongnai rok hwnkhe rubber rok kaina nango, tamo hwnkhe rubber chwngno thangri tonmano, tamo hwnkhe kaham kheno life no chwng spend khlai tongmano, hwnkhe obono kaisa jaga tongkhe kebo jaga haino ta tondi, rubber rok kai ribaidi. Tamo khe rubber bai sana thangkhe tabukni dino to rubber no kaisa sompot, kaisa asset hinjago obo. Naidi obo khe bagan kwtal, hwnkhe obo khe kuwai rok kaijak, mix up khlaijak oro kuwai rubber kaijak, rubber hwnkhe tor baikha, kuwai hwnkhe toirego tabukbo satung rok nangya hwnkhe kuwai toireg wng tongkha, hwnkhe baksa baksa unmature, baksa baksa mature tongya kho oro unmature mangno, obo now 5 bosor and after completing 5 bosor ni pore hwnkhe abo mature wng thango, mature ni pore hwnkhe chwng abo bini result manani start wngo, outcome manani start wng thango ta bini phol manani. Hwnkhe tabuk norokno phunuknai abo wngkha kuwai bai mix up khlaijak rubber garden wngkha abo. Hwnkhe tei 3 years tongma pore obono ranai. Unmature, tabuk mature wngya kho, hwnkhe nono phunuk tongo tabuk. Norok jodi video naikhe like and share tei subscribe rok khlai di, tamo hwnkhe norok bo bagan rok khlai mankha jani ja nok, jani ja bagan gisti obono para o tei tamo khlaina ba. Amtwi rokno, amtwi no ma khlaina, obono main income source khai. Yang rok bagan, obo khe bagan, obo khe 15 years chai khibaikha, 15 years rakha, tei 15 years tongkho ta. 15 years ni pore expire wng thangnai abo.